Walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah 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 wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fadilah Khadr Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa khususan ila ruh wa khususan ila ruh Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila ruh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila ruh Sayyidi Syekh Hasan Basri wa ila ruh Sayyidi Syekh Semanan Madani wa ila ruh Sayyidi Syekh Muhammad Banjari wa ila ruh Sayyidi Syekh Nawawi bin Marbantani wa ila ruh Sayyidi Syekh Abdul Al-Khatib Bani wa ila arwah jami'i masyayikhna wa masyayikhkum anallahu al-karimur rahman yataghasha wa marhamul maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihi wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala al-aqdul khamisu fil qiradi. Al-aqdul khamis fil qiradi, akad yang kelima pada menyatakan qirat. Qirat itu ta'rifnya yaitu menyerahkan seseorang akan hartanya kepada orang lain supaya diperniagakannya akan dia dan labanya itu berbahagi antara keduanya itu. Nah, jangan bahasa banyak itu meminjam duit, kita minjam modal. Apa aja kita telah ya investasi. Nah, investasi yang lah kirat kita bisi duit, cuma kita kada bisa berjualan yang lah ada duit banyak nih. Nah, lalu aja kita ada kan makun kamu berjualan apa sarahay nah 10 juta aku unjukin jualan apa rencana kan. Nah, itu ngarannya adalah kirat. Jadi kirat itu yaitu menyerahkan seseorang akan hartanya kepada orang lain, diunjuknya lawan orang lain, gesan dimodalakannya berjualan, dan labanya itu terbahagi atas keduanya. Nah, kena berapa ikam anu hujungannya, misalnya jika kesepakatannya bagi dua ya lah, nah, maka itu ngarannya boleh dalam hukum kita kirat. Kenapa ya maka dibolehkan ya tadi karena kadang-kadang ada orang berduit cuma kada bisa menggunakannya lah, ada lihai berjualan, habis taka makanan aja, makanan kena habis duit. Nah, jadi orang jakapin juga berjualan tapi orang bisa berjualan si anu tuh bagus berjualannya. Ada nang tadi pulang seseorang nang
minta apa ngarannya minta modal ini desa kada bisa duit, keahlian ada cuma kada bisa kada bermodal, makanya meminjam duit atau kesepakatannya tadi nah kemudian ikan berjualan ya kena hujungannya kita bagi dua kena. Nah itu dalam hukum boleh itu. Dan bagi kirat itu 3 rukunnya jadi. Rukun yang pertama rasul mali, yakni harta perniagaan itu. Maksudnya modalnya ada, duitnya ada. Dan syaratnya itu bahwa adalah ia nakat, yakni emas dan perak yang telah dijadikan belanja seperti duit. Nah, jadi modalnya itu kalau bahar itu emas lawan perak, tapi amunnya kada ada emas perak kita duit ada eman misalnya ada 100 juta. Nah duitnya nih nah artinya kawa dibelanjakan, kawa ditukarakan, kawa dijadikan modal, duit kah, rial kah dan sebagainya. Nah, dan disyaratkan pula adalah diketahui jenisnya dan sifatnya dan kadarnya. Jadi harus tahu duit napa, berapa duitnya. Kalau orang di kampung tuh rajin nih orang berumah tuh bisa nah kayak itu tuh banyak bisi tanah ya lo 5-4 burungan 20 burungan misalnya bilang semuanya tuh ampun sidin aja dahulu bisa berumah kita misalnya wah ini karena kita kehauran sudah lapar awak sudah. Nah jadi kita bukan naon orang aja jadi kita tuh biasanya tuh muninya baik benihnya tuh 500 balik ada tuh. Nah kita ikan humaiha tuh. Jadi kita nang separuh surang ina munnya dapat 200 berarti 100 orang amunnya dapat seapa. Nah itu ngarannya kirat juga. Kalau kita bermodal duit ya tadi kita kan bisa berjualan karena haur sekolah kah, haur menuntut ilmu kan misalnya atau kita sudah uyuh kah. Nah jadi ada orang nang memodalkan usaha kita tadi. Jadi syaratnya yang pertama apa? Harus ada modal. Modalnya itu duit atau emas perak nang intinya nang kawa dijadikan modal kita. Dan disyaratkan pula bahwa adalah ia diserahkan kepada orang yang memperniagakan akan dia. Nah, jadi duitnya tuh harus diunjuk lawan nang ke pasar siang malam nih lah, nang berdagang nih. Amun nang pandirnya aja duitnya kan diunjuk. Kayak panak bermodalnya mana ikam aku nama akan duitku aja aku mana duitnya duit ikam dulu aja bah iya ini kan ada lancar kan nih usaha gitu katanya. Nah jadi duitnya unjuk lawan orang nama menjalankan usaha tadi. Maka tiada harus dijadikan harta kirat itu pulus yakni pitis atau sebagai barang sebagainya. Nah padahal ini baharina ini lah duit cuma duitnya nah ini kada tapi berlaku hanya di situ aja berlakunya misalnya. Jadi munnya bapak aja kita taka palangkah misalnya orang ada pihak lagi belanja lawan duit minta tadi itu duit bahari pitis nih orang lain duit kayak kita wah ini kan duit rupiah yang sudah ada sudah itu di mana aja kita belanja kau aja hanya ada duit daerah. Nah cuman itu di Malaysia bahari itu kan kada kawa ditukarakan duitnya tadi itu. Dan lagi tiada harus dijadikan harta kirat itu mata benda yang lain daripada nakat itu seperti kain atau barang sebagainya. Jadi kita memodali pakai pakai misalnya apa banyak besi baju kemahun lah lah jangan pangarannya bajualan aku modali kam jangan. Nah pemodalnya jangan tuh baju banyak di rumah tuh ya kem jual lah baju itu dulu jika jadi akan duit ya. Nah itu kan boleh banda tadi tuh harus apa ngarannya tuh nang banilai seperti apa ngarannya duit emas perak misalnya. Kalau kita apa ngarannya nih tak 2 kali kalau ngarannya telah kita misalnya banyak isi baju kain misalnya. Nah jadi jurang aku ini kan bisa berjual kain pai apa nak berjual nanu aja pencari kinan ya itu pandai baju tuh nah dalam hari itu banyak jual gitu dulu aja. Jadi kita 2 kali orang mau usahakan dah.
Nah itu jadi ulama kada boleh nanti. Nang langsung jadi aja sudah, duitnya unjuk kiloninya. Dan lagi tiada harus kirat itu meminjam memudahkan orang nih lah dengan harta yang majhul, nang hartanya kita kada tahu, yakni yang tiada diketahui akan kadarnya, ukurannya tuh kada tahu berapa, memudalinya nih berapa, kada dipadahi. Nah kada boleh nih. Seperti dijadikan harta kirat itu satu timbunan daripada dirham. Aku anak itu makan berjualan lah, tuh ada duit aja, mana duitnya tuh di lemari, ambil hasil itu berapa aja, satimbun duitnya kada berhitung. Nah ngalih kita membagi hujungannya yang lah. Nah ini kada boleh, jadi harus berhitung tertentu. Nah, duit napang itu duit rupiah misalnya, atau duit rial misalnya. Jadi kawakin namunnya berhujung kan ada berhitung nang pembagiannya nih. Dan lagi tiada harus kirat itu jika disyaratkan harta pada tangan orang yang mempunyai harta itu. Maksudnya apa ya? Artinya duitnya kada diunjuk. Kayak apa anak orang berjualan, anak bermodal. Aku modal ikam, nah duitnya mana duitnya? Ayo di situ duit ikam dulu jar. Aku modal ikam berapa? 30 juta jar. Duit ulun ada pang ya 5 juta aja. Ayo duit ikam dulu jar. Kayak apa anak pemuda berusaha orang nih mempersempit jalan usaha ngarannya. Setengah hati aja rupanya nih mau unjuki duit nih lah. Separuh dulu lah aja. Nah, kita hendak separuh, hendak 20 jutanya misalnya, 50 nih. Ini kada ada duitnya. Akhirnya aku nama aja berusaha aku modali jadi 50 juta. Mana duitnya? Belum ada pang lagi jar. Nah ini ngarannya mempersulit jalan berusaha. Pik peraya ya Allah kita duit seorang aja sudah. Nah jadi kada boleh kita meminjamkan duit kisan berusaha ini, duitnya kita mengikutinya, harus diserahkan lawan orang nang berniaga tadi. Nah itu yang pertama. Rukun yang kedua ribhun, yakni laba, artinya hujungan. Laba itu keuntungan kita. Yaitu hendaklah disyaratkan bagi orang yang memperniagakan akan harta kirat itu juzu yang maklum daripada labanya. Jadi harus jelas bepadah hujungannya itu nah. Nya ada juga orang lima modeli usaha berkisah ada berhujung terus. Ya. Berdagangan pindah habis terus ya, tapi berkisah bos saja. Kada rame bulan gini berusaha aja kayak apa ya oleh aja. Iyalah aja. Tapi di hati barang kan kurang aja terus. Diambil isidin terus duitnya nah belanja berdahulu kurang jangan dianu dahulu ya Allah kecuali keperluan gesan kebersamaan, amun gesan pribadi misalnya yang diambil berdulu dihitung dulu. Ada rame bos saya begawin aja kayak apa yole jar kada kawai dulu piannya kada dapat apa-apa aja. Nah ini kada boleh tuh harus maklum labanya, artinya harus diketahui seperti sulus daripada labanya, sepertiga atau nisfu separuh daripada labanya, jadi maksudnya separuh saurang kita, atau barang yang dikehendakinya, atau misalnya berapa kan misalnya persinannya nih dapat nih, tapi amun batantu kita aja kada boleh misalnya lah, nah aku modal ikam 20 juta, nah tapi situ harus sebulan 55 juta sebulan bari aku 5 juta nusia kada payun kayak zaman corona nih yang lain. Kalau belanjaan orang pina sunyi pasar kayak apa orang harus nang 5 juta membayari tadi nih. Nah itu kada boleh kita menang ampun modal nih kan, kada boleh batantu duitnya, tapi amun persinannya kan kawah aja nih tak persinannya nih berapa persennya misalnya ulihan, nah saya itu juga mau juki bosnya nih anak buah anak separuh seorang misalnya, ada pang bos saya 10 juta nah 5 juta seorang ya Allah, amun batantu besambat duit 5 juta kita, atau aku harus dapat 100 juta 10 juta aja ujungannya situ payu kada payu tetap seorang dapat aja. Dalam hukum nang kalau kita meminjamkan duit kisah nang kayak itu tuh ya tadi kada boleh. Kenapa ya?
karena belum tentu kita sehari 2 hari itu sama ulihan. Nah jadi kada boleh entah. Jadi nang jelas ini adalah persinannya. Jika mengata orang yang mempunyai harta itu bagi orang yang memperniagakan itu, jadi jangan ampun modal nih bagimu daripada laba itu 100 dan yang tinggal itu bahagianku, pokoknya situ dapat 100 sepang kayak apa aja sadik banyaknya aku ampunnya sudah. Ini aja tiada sah kiratnya sama yang tadi, pokoknya aku harus dapat bahagianku 10 juta. Dalam sebulan tuh lah nyatakan lah ya ada kawa kayak itu kita karena begawi ini kan kada bisa rame bisa kada yang lah. Nah kenapa Jesiden? Karena barangkali tiada dapat laba itu atas lebih daripada 100. Nah bisa aja kurang daring kah, toko kada buka misalnya, banyak pengantinan akhirnya tutup tarus warung. Kenapa nih pinano aja tutup tarus nih warung aja, pengantinan ya keluarga banyak di mana-mana, Sabtu ada, Ahad ada, Senin ada. Jadi jangan ampun modali napa tutup terus. Aku hawur aja nama dagang nih han. Kayak apa? Pokoknya aku hari ini bulan ini 10 juta tuh bang sudah kayak biasa bang sudah aja. Ulihan hanya 5 juta. Tanggal 29 sudah. Maka tanggal 30 membayar 10 juta. Enggak ada nang bakulat lah kepala sidin langsung ya lah. Nah, itu ada boleh jenang kayak itu tuh. Dan jika mengata iya qaratuka waribuhu bainana, aku kiratkan akan dikau akan harta. Jadi aku kiratkan ini bahasa kitanya aku modali, aku unjuki kam duit gitu nah kirat bahasa Arabnya. Nah aku unjuki duit nah dan labanya itu antara kita berdua, niscaya sah kirat itu. Maksudnya maka jadilah labanya terbagi dua, tiap-tiap seorang setengah daripada labanya itu. Nah pokoknya ujungannya kita bagi 2. Nah itu boleh. Kemudian bukan orang nambah usaha aja panang tahun ini kita pelajarannya aja artinya apa pengamalannya tuh masing-masing tuh kan ada nang besi sugih ya kalau kawan kada berduit nah komponen ya seorang nama model situ aja nah ya sudah kita amalkan nam sudah. Dan itu boleh juga kita boleh memang apa ngarannya niat kita apa ya supaya kada kita aja nang nyaman surangan. Hanya kadang-kadang pian orang nang napa nang bos nang ini kada bisa begawi kalau leh bos ini kada bisa begawi tahu ada aja ujungannya terus sekalinya si anak buah kita nang kita modal tadinya banyak kenalan sudah haji-hajian tahu toko nang murah di mana tahu sudah 2 tahun dia begawinya ampih situ ampihnya mendirikan usaha seorang harau nang bos nang pertama itu bangkrut langsung anak buahnya nang kedua nih kada bisa lagi begawi sudah banyak orang nang kayak itu tapi mahir sudah ada bosnya malayat ke toko Pak nggih bos saya adanya lengkap aja sudah ya jelas buju-buju berusaha lah aja buset goreng di rumah nang tadi nang itu tadi itu nang si anak buahnya hafal sudah langganan tahu sudah maka orang ketujuh bila nang ini menjaga payonya bila nang lain kada tapi hakun orang menukari pas mana si anu rajinnya anunya pindah ke situ aja ke situ tuh orang menyarang nang toko nang ampun aslinya tadi Pak kada rame lagi sudah. Nah itu bahayanya nang kadang-kadang orang begawi tuh nang kayak itu tuh lah. Jadi harus bisa juga nah ampun duitnya ini memang lihai juga tuh cuma karena kada kawa surangan lalu menambah pasukan gitu ya amun sama mata disarahkan tuh pian ya bunguli orang biasanya sama aja napa kita lah napa bila kita kada tahu orang aja pokoknya seorang ulun tahu pian aja lah aja baiknya nang be ilmu nang segala kada tahu kada boleh bunguli orang amunnya nanu kesempatan benar tuh bungulinya 100% bungulinya bulat-bulat kita dibunguli orang kita bertakon orang lain pian kelarangan tahu langin teh jar ada tahu kita kayak apa nah itu pang sudah tadi tuh nah, kayak itu orang berusaha telah. Kemudian rukun yang ketiga amal yakni adalah amal berniaga maksudnya gawiannya nih dimudahkan dasar bujur begawi imbah kita unjuki duit sekalinya kada ada hujung-hujung anu apa aja kada ada hujungannya bulan ini aja kan begawi aja belum begawi lagi aja maka duit semua aku unjuki 20 juta ada aja sih boroko waraya apa aja
bah ya iya dikira jualan saya kada tulak-tulak bingung kenapa nongko jual ya duit di tangan sudah 30 juta sudah akhirnya iya nangka pantayan tulakan sakeluargaan minuman yang bepala aja kita nih maka bepada nak berjualan nah kada kawai itu kada boleh jadi harus ada amalnya harus dasar buju-buju digawinya adalah amal berniaga bagi orang yang memperniagakan itu. Kenapa? Jadi artinya orang nang jennya hendak bermodal tadi itu dasar bujur begawi. Dan syaratnya itu bahwa adalah berniaganya itu jangan dipicikkan dengan ditentukan akan jual dan belinya pada sesuatu yang tertentu. Jadi kita inilah memodali orang. Jangan kita umpat juga mau urusi jualannya tadi itu misalnya kayak inilah kem jangan berjualan anu lah jar kem jual kain aja bagus jar ada nang sini kada tahu di kain ngokor aja kada bisa ulun macam apa nah jual bawang aja lah bawang putih asam kamal itu aja jangan itu ngali tuh jualan sedikitannya kem berjualan anu aja berjualan apa ngaruhnya tuh apa jual motor ya lah jual apa kanang pina payu capat payu nih misalnya terus dikitannya cuma 50 rupiah aja tapi nya ada bisa tapi kada bisanya begawe ya lah nah jadi kada boleh kita nang mamudali nang ini menantuakan sehingga inya picik maksud picik itu tuh ngalih apa yon aja apa ku jual anu aja ya, harus kayak itu usahanya aja nah seperti dikatanya jangan engkau beli melainkan mata benda yang begini nah ikam lah harus nongka ini barangnya lah jangan anu aja kadang alihnya kan menomadahi saran-saran aja kada apa-apa tapi kalau kita harusakan iya sudah kalau inya kada bidang itu tuh lalu ngalih berusaha dan lagi jangan ditentukan akan waktu berniaganya mungkinnya lagi kamu jualan yang kemana-mana guntung manggis aja kan ya hujan terus bayi yang buka hujan hendak keluar kada hawa di kamera orang tarus misalnya di sini bang sudah berjualan sudah nah kada kawan nang kayak itu kan hendak juga kita tuh nang banyak tuh ujungannya tuh ya lah payu tuh cepat habis jadi kita banyak juga untungnya nang memodali ini ada dapat duit kena kan amun nang kita sedikit-dikitnya kasihan ayo lah upah lapahnya aja kada ada mulai jam 4 buka sampai jam 10 kada ada makan minum kenapa yuk aduh ini belanja kada payu lagi belum pacah bujang lagi jasnya ya Pak nah orang dihiga laris ya Allah berjualan seorang nih nah kada payu-payu kayak panihan makanya jualan orang nih berjualan amun pina pahirian pian bisa kada ya kewara tulak bisa mencari apakah supaya nampun seorang payu amun orang kada nah apa sama jualannya harga seorang sama juga itu sama juga nukar kah kada aja kada nukar iwak kah kada aja sekalinya sebelahnya nukar iwak kah wah dia aku tawari kada hakun tadi jadi ya, kita aja orang berjual iwak terus ini iwak undang kah kada aja kita undang kah aja kada aja sekalinya kesebelah menawar undang berapa undang aja pah aja kenapa maka tadi aku tawari kah dihendak pada sama aja nih barangnya nangka itu tuh kan kada yakin biar gajaki itu bisa salah memadahkan Tuhan salah antar rezeki itu bang sudah nah, makanya mau pindah ada tahan biar jangan berjualan betatai jauh-jauh aja seikungnya dipinjong seikungnya di ujung sana supaya kan beli lihatan amunnya belain berjual anu nih lah tarang bulan lawan berjual apa ngarannya namanya gulali misalnya ya lah ada behirian lain barangnya amunnya sama tapi nah jangan maraminya orang payu di situ tuh tukarlah jualah tukarlah berapa sekilo seorang sunyi deh. Makan belum minum belum micik parut pagi sudah di rumah bini nelpon pulang cepatnya bulik lah aja nih gula habis susu anak habis sudah aja wah ya nang di rumah tuh guring di masjid aja lagi nah kipas angin deres diputar kadang ini bulik ke rumah lagi sudah esoknya yang tumbuh uban 2-3 buting ngalo kapala ya lah amunnya kada sabar ya ampun orang lagi diambilnya sudah nah itu jadi mun kita nang kada penyebaran pian bini manggasak pulang harus ada duit nah innalillah ya tadi kada lawas karena corona sih dina mah macam-macam main lagi penyakit nah, sabar ya dulu ya Tuhan tuh adil aja Tuhan
Kada wah ini kaina, kada hari ini isok dapat, kada masih harus dapat tarus tuh. Kemudian dan lagi jangan ditentukan akan waktu berniaga, seperti katanya jangan engkau berjual dan membeli melainkan pada bulan-bulan, bulan ini jangan, jam itu jangan, atau melainkan pada hari bulan, maksudnya hari anu, maka adalah syarat yang demikian itu membatalkan akan kirat. Mun betantu-tantu kayak itu kita ngalih berjualan ya lah. Nah, kan salah saja tulak ya, pas salah sah hujan kan jadi pulang, salah sah kinai ya. Demikianlah disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin. Dan menambahi pula oleh setengah ulama akan rukun yang keempat, yaitu sigat, yakni ijab dan kabul. Orang bakal benikahan juga dijual beli nih lah. Memang mazhab Syafi'iyah itu pian kuat dalil supaya kita tuh kada basangkalan lagi, itu sudah bakat jurang tuh ada sebujur nang ikhlas bujur mau unjuki duit nene nang menerima ikhlas juga, yaitu seperti yang telah terdahulu pada bicara jual dan beli, seperti mengata orang yang mempunyai harta itu bagi amil, bagi orang nang menggawi nih, bagi orang yang memperniagakan harta kira itu qaratuka fi kadza ala anna ribha bainana, aku kiratkan, aku pinjamkan akan dikau dalam segini daripada harta atas bahwasanya labanya itu antara kita berdua, pokoknya hubungannya kita bagi dua. Nah bila kamu dapat 2 juta sejuta seorang, nah, itu. Jadi ujar maka menjawab amil nang mampacangan menggawiakan kabil tuhu, aku tarima aja ke jana seperti aku tarimalah akan dia. Atau mengata orang yang mempunyai harta daripada orang yang mengamalkan akan harta kirat itu amal tuka pikaza ala annar ribha bainana, ujian yang menggawi juga, ujian yang berdagang nih, aku amalkan akan dikau dalam di dalam segini daripada harta atas bahwasanya labanya antara kita berdua, terserah aja nang mau hutang nang munjuki duitnya kan nang makatakan atau nang menerimanya aja nggih ulun gawian wakai apa duit pian tuh ulun gawiakan gina, nah kina hujungannya kina bagi dua, jadi jangan ampun duit aja ya, nah sama aja itu. Maka menerima oleh orang yang memperniagakan akan harta itu dengan katanya kabil tuhu, aku terima yang demikian itu atau sebagainya. Dan menambahi pula oleh setengah ulama akan rukun yang kelima, yaitu malik, artinya orang yang mempunyai harta kirat itu. Jadi rukun yang kelima malik, artinya ampun duit ada, ampun duit orang dimodalkan ya lah, kada boleh nih duit seorang juga tuh. Oh, orang nih kita apa ngarannya lah jalan misalnya aku minta pingkutiakan non pian duit, nah aku kada bisa ATM bank ke bank kada bisa tuh, ada 10 juta tuh, nah warna kalau sungai dulu 2, 3, 4 hari sakanya ada orang pian tiba-tiba memodalkan duit ulun tadi tuh, nah sekali 3 hari mana aja duit kok si anu bermodalnya aja, nah itu nyata kada boleh sudah itu sudah. Nah kemudian rukun yang keenam amil, yaitu orang yang memperniagakan harta itu, jadi ada orang yang menggawiakan dan disyaratkan pada malik itu, maliknya ampun duit nih, ampun duit tadi, barang yang disyaratkan pada muwakil dan disyaratkan pada amil itu barang yang disyaratkan pada wakil. Jadi maksudnya kita mensyarat apa ngarannya mau unjuki duit itu sama lawan kita bewakil, aku wakili duit kunang ini gesan ikan berjualan tuh sama itu bahasanya kayak kita mewakilakan karena aku kada bisa ikan memang gawiakan tuh, jadi syaratnya orang nang bawakil sama lawan orang nang amil tadi itu berdagang tadi itu. Habis kemudian syahdan manakala sah akad kirat itu maka jadilah tasarruf orang yang mengamalkan akan harta kirat itu seperti tasarruf wakil. Artinya orang nih kita amanahi supaya menggunakan duit kita itu jasidin, berarti kita sama lawan bawakil lawan orang. Nah, jadi leluasa si wakil ini bebas saja inya pak menggunakan harta karena kan kita sudah wakilakan sudah uninya sudah terserah inya lagi berjual napakah jadi itu jasidin leluasa orang nang menjualakan ini tasarainya nak kamuntai ke berjualan hendak kegerugut kah
anda ketamban kan misalnya kada perlu lagi kita nelpon macam-macam kan kada boleh tadi kita sudah wakilakan sudah. Orang wakil ini kan nang mewakilakan udah kada jangan terlalu campur tangan lagi sudah kan sudah diserahkan sudah. Maka seyogianya ia memeliharakan daripada sesuatu yang membawa kepada kerugian. Jadi wakil itu harus hati-hati ya lagi sudah, karena kan wakil nang ini artinya tuh membawa nama nang mewakilakan. Jadi kita bujur-bujur begawi nih, jangan sampai juga karena lain duit ko juga duit sidin juga jar barang kowe aja kayak apa kau berjualannya nah kada boleh jual nang kayak tak. Jadi Sidin memelihara juga jaga ya kayak apa supaya Sidin dapat juga tiap bulan untung ya seorang dapat juga. Nah itu orang nang berusaha nih kan supaya sama-sama untung dah. Apalagi ngarannya untung pulang nang berjualan pulang. Ada untungnya lah. Maka sayogianya ia memeliharakan daripada sesuatu yang membawa kerugian, yaitu tiada harus bagi amil itu berjual beli melainkan dengan 3 syarat yang disyaratkan bagi wakil itu. Nah Pak Jesiden nih supaya nang jangan sampai rugi juga tuh, jangan sampai surangan aja untungnya juga. Pertama dengan samano mislin ini yakni dengan harga seumpamanya pada adat itu. Jadi kita menjualkan ampun orang ini jangan juga terlalu tinggi harganya, jangan juga rendah pada orang. Nah, berjualan ya lah misalnya berjualan apakah bawang misalnya lah sekilo 14.000 ya 15 itu masih ada lagi ya lah, ada aja 16 masih ada. Ini salawi sekilo. Akhirnya orang tahu jurang jangan ditukar itu larang situ aja. Nah ada boleh jual nang kayak itu aja. Harus sama nomisil. Sama nomisil itu artinya kau apa ngarnya menurut adat nang di situ tuh siapa tah? Lain kita berjualan misalnya ke Kaltim situ nang gula di sini 10.000 sekilo situ bisa salawi misalnya. Dan memang orang kayak itu berjualan di situ. Itu silahkan ke situ kita. Tapi kalau kita di wilayah kita sini orang nang 10.000, ada nang 11, ada 12 misalnya. So, kita 20.000 menjual. Nah, itu kan ada boleh aja sih. Kenapa emang ada boleh ya? Ya tadi. Orang biasanya mun banyak aja nang lain badan kita nih orang kalahin nah ya sudah. Nang kasihan tuh ya tadi ampun modal nih han. Ya ampun modalnya mana nih kada dapat kada payo aja nah kayak payo aja. Kada rame nah pasaran wah ini aja jurang nah berapa yang menjual duit menjual barang tadi. Jadi jenang nang bini memang tak larang bang kami menjual nih aja. Lebih separuh 2 kali lipat. Orang sekali aja menukar nang kedua ditalak 3. Aku jurang jerak nukar di situ aja. Nah, jadi jangan sampai kita itu diciri orang berjualan. Ini diciri orang sudah. Nyatakan lang itu tuh warung itu aja tuh larang aja belanja situ aja. Berapa aja makan tadi anu nih pengarnya ya. Paten ya. Kemudian nasinya TS ya. 70 ya. Berpikirnya mbak padahal nang ditukar sebuting aja karupuk kita tambahannya 70 aja. Biasanya 35 aja jadi kita 70 nih. Jadi jangan mengatakan tenan larang sini jangan. Kina belada orang membawa rombongan kina di mana warung situ jangan larang-larang aja. Kan kada payo kasihan nya. Jadi mesti harus baju itu seumpama orang aja di sini. Maka tiada harus ia menjual dengan rugi yang tiada patut pada adat. Jangan jual murah-murah pulang pada orang pulang. Jangan jual misalnya orang 10.000 sekilo sidin 5.000 aja jual modal ngarannya. Jadi jangan mau hutangin nang ampun duit nih ada jakah di kitanya apa aja. Nah seorang juga menjual yang penting habis aja ada jual kayak itu orang lain. Asal ada aja ada jual biarlah berjualan nuka tasbih pukah ya lah mata kurang tuh kan betulisan situ nang ini harganya 75. Nah ini harganya 100 yang tak handal ini 150. Jadi kita buangi tulisannya tuh namun ada berjualan mau nak menjual pulang kalian buangi jangan lagi ditulis 75 tuh pacol ada aja biar aja jeng ini aja. Di berapa harganya tuh bang tulisannya aja tawar orang pulang nang 75 tadi 50 gan aja ayah barang aja seorang menukar udah nang bermodal kendaraan sudah
kemudian beantri pulang sekalinya tawar orang, jadi kita pacol gitu tadi itu. Nah kita boleh harganya 75 kita antak menjadi 80 kan 5.000 aja wajar aja itu, atau 85 kan masih wajar aja lagi. Amun kayak di zaman amun kita nih lah menuruti jualan kayak zaman Nabi bahari menjuali orang Indonesia, orang Banjar nih tawar orang orang bahari nang itu telah nih modalnya 50.000 aja aja 60 aja. Nah 10.000 ini ada 50.000 pada modalnya sudah tawar orang 30 aja masih. Ya itu ngalih kan amalakan tuh ngalih benar. Nang pembelinya ingin kada tahu juga. Ya Allah anak murah terus bapak dah sudah bayar bersumpah modalnya seini sudah aja tawar orang ya masih. Nah jadi jasiden ya harus nang kayak apa orang aja berjualan. Yang kedua nih pulang nih lah nang alih. Nah ini ada nang sepakat ada nang kada ulama telah dengan tunai maka tiada harus ia menjual dengan bertangguh. Nah mun kita nih jalan dalam hukum sini nih lah kita pelajari nih, kalau kita itu dimodali orang maka nang berjualan itu ya kada boleh menghutangi, kada boleh menjual menghutangi orang nih. Kenapa? Karena ngalih menghitungnya tadi kena bulanannya tuh ngalih menghitungnya. Dihadang-hadang habis berkurang barang nang berhutang ada bayar lagi. Nah, maka dalam hukum yang kita baca di sini maka ulama berpendapat bila kita menjuali ampun orang maksudnya kita bermodal nih lah kita modal nang anu aja maka jangan menjual itu menghutangi. Pokoknya kita padahal kada menerima hutang, pokoknya harus tunai. Nah itu harus apa ngarannya. Nah, ada duitnya, ada barang, ada duit, ada barang. Yang ketiga, dengan nakad balat, yakni harga yang berlaku pada negeri yang tempat menjual itu. Ya tadi sama lang kurang lebih lah nang pertama tadi. Nang apa sih itu berlakunya? Duit apa itu duit rupiah situ. Nah, saya itu tuh juga. Dan harus salah satu daripada keduanya itu mempas. Nah, ini masalah pula. Dan harus nih harus tuh ya kada boleh. Dan harus salah satu daripada keduanya nang memodali kah atau nang menjalankan usaha. Napa ya? Harus keduanya boleh salah satu daripada keduanya itu mempasahkan akan akad kirat itu. Artinya kada jadi rusak. Ampih sudah. Kita bekerja jadi setahun aja. 2 kali pasar sudah betul ada lagi kita sudah berduit sudah ya Allah ada lagi sudah manajemen sidin sudah manakala dikehendakinya. Kenapa? Karena akad kirat itu akad jais, akad nang dibolehkan daripada dua pihaknya. Maksudnya akad ini tasarahnya aja malik yaitu orang yang mempunyai harta dan pihak amil itu orang yang mengamalkan akan dia itu. Kok kita sudah bisi duit sudah ya Allah kada lagi 4 orang begawi sudah kada lagi menjalankan ampun sidin sudah malah ranai mun kita bermodal kita sudah. Jadi Pak Jai maaf jadi ulun alhamdulillah sudah mulai bisa begawi sudah duit nang barian pian menghujungan pian alhamdulillah ulun tabung dan ulun kau bermodal seorang. Jadi mulai hari ini ulun becabut sudah pian. Apa aja sih aja kamu. Nah, udah boleh nang itu. Kada kawan nang ampun nang duit nih, kamu jangan ampeh aja, kamu mau sonaku aja. Aku malah jadi berusaha tau lah dari nol aku udah kawin mama ya orang. Nah jangan, sudah boleh di sini. Maka apabila mempasahkan akan akad kirat itu oleh orang yang mempunyai harta. Nah jadi nang kada jadi ini adalah pun modal. Padahal adalah harta itu sekaliannya nakad, yakni telah jadi emas atau perak yang asal harta kirat itu, maka yaitu telah nyata jalan membagi akan dia itu. Jadi jasiden ujar nang ujar nang memodali tadi nih si panggil telepon datang. Jadi insya Allah mulai minggu ini kan sudah ampihan kita sudah berjualan ya. Ada pegawai hanyarko sudah bisa ikam bina ada berhujung terus berjualan ya. Ada bisa ikam ini jangan kalau misalnya dan duitnya nang ini kawa dibagi sudah. Artinya nang jadi emas perak nih.
Nah itu jasiden asal harta, jadi itu nyata jalan membagi. Jadi nah ini gesan nikam berapa 10 juta, ini gesan aku 10 juta, kawa dibagi. Nah bah dapat duit sudah nang menjalani usahanya itu boleh, itu nyata sudah jasiden. Kada apa itu. Kadang-kadang kita lihati laporan kawanannya itu ya nang bos saja nang suruh pian tuh kada bisa itu berjualan banyak guringnya, HP bawiaan Facebookan ya. Tapi toko bilang jam 11 hanya buka, jam 3 tutup sudah. Ada si anu tuh aja mulai subuhnya jam menjagain, bisa berjualan aja. Kita panggil lagi sudah 2-3 kali kita peringati aja kita. Ini aja sudah, nah ini duitnya ada, nih kan gajinya sini. Nah dah, nyata itu kawan dibagi jasiden. Dan jika ada sekaliannya itu mata benda, nah amun misalnya tuh lah lain duit tapi berbentuk benda, nang dijual nih lawan nang duit hujungannya jadi benda sudah, kada ada lagi duitnya, jadi kipas angin, jadi AC di rumah, jadi kursi misalnya nih lah, nang pacangan dibayarakan nih, nang pacangan dibagi nih duit hujungannya nih jadi benda, padahal tiada dalamnya laba. Nah maksudnya apa ya, kada ada hujungannya, maka dipulangkan mata benda perniagaan itu kepada orang yang mempunyai harta itu. Jadi ujar nang ampun nang menjual kada ada hujungannya bos saya jar sudah. Jadi kan kada ada hujungannya ini kada ada yang dibagi. Karena kada ada hujungannya nih. Maka benda-benda tadi itu dibulikakan nih pulang lawan ampun nang memudali sudah. Kenapa ya jakainya ada hujungannya kan jaka kursi misalnya berbagi kursi ya. Ini kada ada hujungannya. Kursinya kada payu-payu nih, kita lah menjualkan kursi misalnya lah sebulan kita berjualan kada ada payu-payu nih, kayak apa nih anak mampasah, udah belikan nih kursinya lawan ampunnya sudah, nang si ampun barang nang menjualkan bang kada ada dapat apa-apanya misalnya, kenapa ya kada ada hujungannya. Nah itu aja. Dah kemudian dikit lagi, padahal di dalamnya sudah, maka tiada diberati akan orang yang memperniagai akan dia itu menjual akan dia. Jadi sebulan kita lihati jualan kursi tadi sekalinya tetap aja kada ada payu-payu, kayak apa ikan berjualan kayak ikan harus payu aja, kada kawa udah angkat kursinya bawa ke rumah udah lagi sudah. Kita berjualan misalnya benda nih han, berjual benda nih lah, menjualkan ampun orang ya lah kursi segala lamari, sebulan kita lihati kada payu-payu, kada kawa ampun modal kayak apa ikan bukan berjualan kada payu-payu ini aja. Nah kada ada hujungannya, kayak memang kada ada hujungannya, ikan pun kada ada jual, upahnya menjagakan, jadi bolehkan kursinya ke rumah sudah. Nah itu. Dan jika ada di dalamnya mata benda perniagaan itu laba, amun ada hujungannya benda tadi nih, maka lazim atas orang yang memperniagaan itu menjual akan sekadar modal harta kirat itu, supaya beda antara modalnya dan labanya itu. Jadi amun inya misalnya ada hujungannya jasiden berjualan nang barang tadi nih, nah maka jual modal lah sudah, supaya apa namanya kawa memberi orang nang menggawiakan ampun kita tadi, supaya inya dapat juga Tuhan. Kan tadi kursi kita buat ke rumah karena kita kan inya menggawi kasihan juga, jadi kita jual modal aja sudah, kan berapa keman jual, yang penting kan ada hujungannya gitu. Maka jadilah laba itu bersekutu antara orang yang mempunyai harta dan orang yang memperniagakan akan dia itu. Dan apabila sampai wallahu alam bisawab, ngasih dulu kita. Mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, karena ini termasuk ilmu fikih juga tuh nang dianjurkan kita belajar ilmu nang 3, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nah nang diwajibkan nang talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu jangan Nabi kita wajib atas muslim laki-laki, muslim perempuan. Ini jar ulama adalah 3 ilmu. Pertama tauhid, yang kedua adalah fikihnya, kemudian tasawufnya. Nah itu alhamdulillah kita nih kitab kita inilah tauhidnya ada, fikihnya ada, tasawufnya kayaknya di belakang, nah di belakang juz 3-nya kira-kira. Nah itu kita nang mengamalkan ibadah macam-macam. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberi Allah Ta'ala, sehat walafiat, dihindarkan dari segala bala musibah dan macam-macam sebagainya, dan mudah-mudahan barataan amal ya kita diterima Allah, husnul khatimah barataan, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata da'iman fid dini wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu